Oke guys, hari ini kito bakal review kuliner baru. Wah, viral nian ini. Doi, doa ibu. Nah, itu dio. Yuk. Ah, Kak. Oi. Buatke sikok porsi. Oh, siap. Ah, di sini kito sudah siap-siapke bahannyo, eh. Nah, ini ado belimbing buluh. Kito masukke. Nah, ini pengganti daun salam, daun jambu air. Nah, ini daun jeruk purut. Men kamu nak tahu, bukan untuk ngilangke apo, eh. Amis. Ini wanginyo, beuh, setan lagi datang. Nah, ini kembang tu tigo warno, bukan di kuburan be, dimakan kito ado masuk. Nah, ini pucuk ubi, pucuk kangkung. Nah, kito masak. Banyunyo ini, ye. Ah, laju, kito masak lah itu ini. Daun serainyo, Kak? Ini tok ngaduk. Ah, jadi dio masih ado tanahnyo itu tu, Kak? Wah, lah bersih ini nih. Ini caro khas kito dulu lah, dak usah lagi make yang lain ini. Yang terakhir penyedap rasa. Ah, tahu. Alangke ngerinyo, Kak. Ah, higienis lah, Kak, ini, Kak. Wah, tenang lah, yang nyampak-nyampak. Yang nyampak jugo? Iyolah. Aman. Hasilnyo, Kak, lah jadi? Ah, ini hasilnyo. Hah? Nah, inilah jadinyo. Agak lain ini, Kak. Wah, katik-katik agak lain. Itulah kuliner kito. Nak yang murah, nak lemak, nak banyak, ngarepin higienis pulo. Yo di Pondok Tince.